ดสดๆแล้วก็เขาให้สัมผัสกลิ่นเอาดมสิครับได้กลิ่นไหมครับได้หอมจริงป่ะ จริงหอม ผมไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยอ่ะI am a woman-founded company. 4,000 ใช่ไหม And I love working with women, but I have to admit that out here, if I have men, I'm super happy. Because muscle is much appreciated. Can take photo? Please make yourself comfortable. This is Miss Lucia, my mother-in-law. She helps with the tastings. This is a cheer shot, a welcome shot. Welcome shot. It's sweet and it's grape syrup. Make yourself comfortable. ต้องไปเอาที่ต้องไปเอา This is grape syrup. It's sweet. It's like a welcome shot. ต้องกินเบลคัมช็อตนะเบลคัมช็อต รสชาติเป็นไงครับคุณผู้ชมนี่คืออะไร เหลือเชื่อนะอร่อย น้ำอะไรไม่รู้ Shot. That is grape syrup. Grape syrup, like grapes from the ones across. It's taking the juice of the grape, boiling it. Everything evaporates, and at the end you have the sugar of the grape. That's why it's sweet. Yes, it is. All Greek grandmothers use it to make cookies, and in fact. My mother-in-law, she is the grandmother of the family. She has 5 grandchildren, all around and one on the way. She makes these cookies using these olive oil samples. You don't know which is good and which is bad. Okay, so we will uncover it gradually. So, how we do a tasting? First of all, when we do a tasting, okay, we try to be as relaxed as possible and not in a hurry. Okay, relaxing. So, 3 things that we're looking for when tasting an olive oil. Remember this anywhere you are on the world. Fruitiness. And your nose, the sum of all the aromas that you can smell. Bitterness in the mouth. I always have some bitterness because the olive fruit is bitter. กลิ่นความหนาแน่นของตัวน้ำมัน Pungency is this peppery sensation. People call it peppery or spicy, and olive oil is pungent. That is the vocabulary for olive oil. Sometimes it might make you feel the need to pop. Okay. Depending on the intensity and depending also on your sensitivity. If you eat a lot of spicy food, maybe you have a lower sensitivity to pungency. Okay. So, when I refer to fruitiness, I mean aromas of fruits, of vegetables, herbs, almonds, nuts. I have green fruitiness and sweet fruitiness. Green fruitiness refers to aromas coming from unripe flavors. Can we all think of a tomato? A green, unripe tomato? That is an example of a green aroma. That tomato, if I leave it out too mature, it becomes redder, softer, and sweeter in the smell. Have you noticed it? Similar. I'll do a demo first, and then we will start together. Okay. Your first job is to cradle the glass on the palm of your hand, like this. With the other hand, yes, you're going to stabilize it so that it doesn't fall off. Okay, like this. On the palm of the hand. ครับอันนี้ก็เป็นมันมะกอก testing นะครับระดับ professional
professional จริงครับ ท่านหาดู The ที่ไหนไม่ได้ coverings นอกจาก are ที่ important. นี่ที่เดียว Aromas are volatile. The word volatile means I want to fly. So that's why we cover them so that they don't fly. Ooh, wow. I want them to fly close to my อันนี้ nose. เป็น So what I chemistry do is to help them fly out by warming it up through friction. If you twist it on your palm, it gets hotter. It gets hotter. Okay. ทำให้ เป็นไงฮอตไหมฮอตไหม The idea ฮอตไหมคะ ปากมือ ฮอตไหมคะ ยังค่ะยังความร้อนไม่ค่อยจุดไม่ค่อยติดแล้ววันนี้ when you're out in ไม่ a เหมือนอย่างนั้นน่ะนี่หมุนกลับไปกลับมา at the food exhibition. เราไม่รู้เราหมุนแบบว่าหมุนทางเดียวไง In an olive oil shop and they give you olive oil to taste, you show them that you know your stuff. While we know warming now. it up, you can also twist and twirl a little bit. A little bit, you see, to work the walls. Like in wines, they do the swish, อ่า swish, similarly. Okay. Then take a look at me and then we'll do it together. Okay. Then everyone looking? yes We open up and begin approaching and smelling at the same time. Like this. Okay. At some distance you're going to catch your first smell. เพื่อนจะไป แต่ต้นละใช่เหมือนกัน Second sniff, close to the nose. And think. First question, do I like what I smell? Your instinct. And also your habits as a consumer. Second question, would I say this is green? Would I say this is sweet? ครับ Example, green. เป็นไงครับมาตอบเป็นไง Third question for the more Green. challenging, okay, for the bigger players. Can I identify any specific aromas? It reminds me of a tomato. It reminds me of artichoke. It reminds me of lettuce and grass. That takes some practice, okay? Don't panic. Then you're going to take a small sip into your mouth. Small sip means 5 ml. 5 ml is a little less than a teaspoon. Okay, a little less than a teaspoon. And please watch me before you drink it. Please watch me. There is. We'll do it the professional way. There is a breathing technique. You'll take the sip in the mouth, process the texture and bitterness, and then with the olive oil in the mouth, smile please and show me your teeth like this. And inhale oxygen 3 times through your teeth and exhale through your nose. พอดีพวกฟันผุทำไม่ได้นะ In the mouth, eh? พวกฟันผุ Only ทำไม่ได้ after นะ you finish your exhale, olive oil goes down. Why do I do this? Because when I inhale, smell, aromas. Here, bitterness, texture. Now I want to experience flavors. Flavor is the combination of sense of smell and sense of taste. That's why I need to have my nose and mouth work together. Nose and mouth communicate through my electronasal canal. Okay, that's why I do. And then down for the pungency. So it's fruitiness in the nose, bitterness, pungency, and it looks like this. Look. Warming it up. Uncovering, approaching, and inhaling. You can also rotate like this close to your nose. Do I like what I smell? Yes. I would say it's green. I don't necessarily have the same number as you have. Okay. Small sip in your mouth. Circulate a bit. Medium bitterness. And then down it goes. I'm joking. Some olive oils will make you feel the need to cough. Some not so much.
เคยอันเนี้ยผมยังไม่เคยได้กลิ่นเท่าไหร่แต่อันเนี้ยอบกลิ่นมาเลยแล้วก็ไอ้เทคนิคอะไรนี่ก็เข้ามาเยอะแยะเลยแล้วก็กลืนไปความรู้สึกเนี่ย Fresh cut grass, fresh cut grass, green bell pepper, ใช่ใช่ green bell pepper, yes olive aroma. Where are the olives that you hold? Olive aroma. This is a green profile. How was the bitterness? very good It's not too much. bitter number one More bitter than the first one. Okay. This is considered a medium. And what about the pungency? pungency pungency Or did you notice it was delayed? I feel that Coming up. Correct. We have some varieties that are pungent directly. The moment you swallow, boom, it's there, regardless of the intensity. And we have some varieties that are slow. So when you taste an olive oil, always wait 20, 30 seconds to see anything coming up. Okay. Number 2 is actually that dark glass bottle that you have in front of you. It's our olive oil. I see It's the local Manaki variety. it's here And allow me to brag here and to show you my George. Seriously, brother. Okay. So, here, allow me to try. Number 2 is our olive oil. Keep it in my tongue. เขาผลิตเมื่อไหร่เพื่อจะให้รู้ว่าผลผลิตกลิ่นนั้นดีไม่ดีนะ Would you คล้ายๆกับ ever ไว know น์นะ how old it is? Olive oil does not expire. However, as it ages, the characteristics and the quality downgrade. That's why the color does not change, and the color in the olive oil does not play a role in quality. If my olives happen to have more chlorophyll, it's greener. If they have more carotene, it's yellower. Okay, so don't trust the color. Also, we want it to be born with high quality so that it has a nice aging. A lower quality has a life that is more miserable. Okay. It does not expire, but legally it has a best by date, which for extra virgin olive oil, according to the legislation, is 18 to 24 months. I just gave you an end date. What is the start date? There is the trap. So we measure 2 years from bottling, from opening the bottle. Now, the reality is that olive oil is born every harvest time. It's born in October, born in November 2023. And I give you 2 years mentioning the harvest. So always look for a harvest date. You can process it, you can pass it around freely, okay? เอาไปทราบครับ Taste it number 3? not yet Different profile. Both are very good, but different. Okay. ผมยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่เขาบอกว่าโอ้โหโปรไฟล์เป็นกัน So, แต่รู้ว่าเข้มข้นกว่าเข้มข้นกว่าเข้มข้นกว่า ไม่เผ็ดสมูทกว่าสมูทกว่า but delayed, eh? It goes down. number 3ไม่รู้พี่ว่า Number 3 is an example of รู้สึกสมูทกว่าแบบว่า virgin olive แล้วบิทเทอร์เหรอของพี่ตุ๋มอ่ะกินผิดหรือเปล่าของหนูไม่ของวันที่2อ่ะบิทเทอร์นั่นแหละเยอะสุดอันที่3อ่ะเบากว่าที่2 Let me show you. ซอฟต์กว่า Number 2 was here. Number 3 is here. That's why I have a little sweeter aromas. Also, number 2 was only Manaki variety, the trees behind me. Number 3 is 80% Manaki, same variety. 20% one more variety that grows here called Mehariki.
It's a local blend. Blends can be made in industry by mixing oil, can be made in cultivation by growing the trees together. This is a field blend. ฟิลก็จะคำว่าฟิล Means เบล that น my โอ oil เค varieties Nah. grow together. มันถึงได้ไม่เข้มข้นเท่าไอ้อันที่สองนะเนาะ so อันนี้ สอง มันเข้มข้นกว่าแต่อันนี้มันไลท์กว่า ฮะ แล้วไอ้ตำสลัดอันที่สองน่าจะอร่อย And return to number one. ลงคอแล้วมันบาด Smell, แต่ฉันจะไม่ taste บาดนะ ฉัน again. ว่ามันเบา ฉันว่ามันสมูทกว่าอันที่สอง พอกลับ Number มา one ชิม is อัน an ที่หนึ่งใหม่ average เนี่ย commercial มัน olive ก็ oil. อันนี้ ขาย เหมือน ได้ทั่ว น้ำมัน ไป ธรรมดา I bought from the เนี่ย Greek พอสองสามนี่ labeled as extra virgin olive oil in a plastic bottle. So I knew it was defective. with nano plastic contamination What is the defect here? ซื้อเป็นแกลลอน อันเนี้ยคือเขาบอก virgin extra อันที่หนึ่งนี่วอร์จินเฉย virgin ใช่นี่คือ extra virgin ๆสามภาษาเหมือนกันแต่ว่ามีพริกไร้คุณออยชอบหรือไม่ชอบนะ Ένα λεπτάκι. Ένα λεπτό. ไม่ชอบ โทษนะครับ This olive oil that you will be smelling is olive oil produced from olives that I picked and I left them in a day like this to wait and wait ฉัน and ความ wait รู้สึกเหมือนมันกลิ่นน้ำมัน and wait. เหมือนจะหืนๆเหมือนกับน้ำมัน So they will มัน ferment. เหมือนหืนๆมาก So when I pressed and I got theรู้สึกว่ามัน juice หืน out, the juice is contaminated with fermentation. It smells like fungi. It smells like cheese that has แต่นี่มันมีกลิ่นหืน เปิดมาแล้วมันเก่า ขนาดนั้น ๆมีหืนๆนิดๆ เราไม่รู้หรอกมันถือแต่เรารู้ว่ามันได้กลิ่น อันนี้เบลนเนี่ยอันนี้ แต่ไม่รู้หรอกอย่างนี้เรียกหืน ถ้าอย่างนี้เรียกหืนต้องหาคนทำกับข้าว I would like to know this texture, aroma, sourness, acidity in the tomato. And then take number 3 and put it in the tomato and taste again. เขาให้จัดคลิปนี้ก่อน แล้วก็ใส่ number 3เขาบอกอย่าเพิ่งชิมก่อน Notice 3 things. ให้ชิมก่อน How is the tomato before the olive sweet oil? sweet How is the tomato โอเค after? มันก็ผสมกันสิ ก็มันจะเพิ่งนี่คุณชิมผมไม่ต้องเลยอ๋อ เอาจริงก็จะให้2 กับ 1ด้วยเอาไปจิ้มเลย ชิมก็ตามนี้ไป ก็บอกให้เท ชิมก็คือเปล่าๆก่อน The จะได้ tomato รู้ว่า on มัน its คือเป own. ล่า ใช่ แล้วเทลง ๆ ไป เทน้ำมันลงในกระเทียม พี่จิ๋มบอกว่ากลัวว่าดัมเบอร์2 Give me one moment, sorry. จะทูไปแต่ว่าไม่มี โอเค เอานี้กลับบ้านแล้วกันมาทู number 3นะครับ Do you notice that the tomato Sweeter. was sweet, More sweet. became more sweet, More sweet, more sweet, acidity yes. went down, ใช่ the bitterness and the Okay. pungency of the olive oil? So Then, what happened so it mean we buy tomato and number 3 no t-shirt cacao in pure form in general Okay, is number much 3 healthier than milk chocolate and processed. เ So the recommendation Okay. here is to combine two super มะเขือเทศอร่อย and extra virgin ก็ olive เพราะว่าสภาพของความเป็นกรด มันก็หนอเรื่อยๆเคียงๆกันนะ ก็เลยหวาน towards your upper นี่ตอน lip นี้เราใช้ช็อกโกแลต to นะครับ make it กับเบอร์สอง healthier cacao. And pair with olive oil to make it smoother and softer. Taste chocolate alone, notice, and then number 2 into the chocolate. เอาเหรอ ชิมนะครับนี่ชิมเขาบอกตามที่เขาแนะนำเลยนะครับวันนี้เราตอนพิเศษจริง จิ๋มต้องไปกดไลค์เอพิโซด Nice dark chocolate cake. ๆ Dark เขาใส่ chocolate for ใส่โอลิ healthier. ฟออยล์เข้าไปปั๊บ With olive oil to make it กลิ่น sweet. หอม When you have guests at ความกรอบ home, หายไปสมูท take out a scoop of ice cream, dark chocolate ice cream. Number 2 or number 3, and thick salt flakes. นี่ You คือวิ will ธี remember me. And
And you're most welcome to text me and tell me the results. If you don't like the chocolate ice cream, you can do it with vanilla or frozen yogurt. Okay, berries, olive oil, and thick salt flakes. Very nice. Very In good. general, a high quality extra virgin olive oil not only will give you on a daily basis health benefits, antioxidants that are good for the cognitive health, heart health. นี่ครับบรรยากาศที่เรามานั่งเทสกันนะครับ And she will Good. serve Banyaka. that. I said welcome. And then ask Don't forget if you like anything to drink or yes Okay, I did not learn นี่ how to คือ make ที่ว่าเนี่ย this อันนั้นเป็นองุ่น องุ่น But Vicky, my sister-in-law, she learned from her grandma. So what we will be tasting now, this is sweet olive. We put it on top of feta in our Greek salad. ไม่ใช่ตะลิงปิง เอาครับ บ้านจิ๋มมีปลูก ชิมครับ ปลูกตะลิงปิงเหรออ๋อเวลามันออมันเยอะมากเลยนะตะลิงปิงอ่ะ ชิม ไม่มันเปรี้ยวก็จะกินเวลากลับบ้านอะไรมันออกเลยเขาทำน้ำ เนื้อก็โอ้ยนะ ตะลิงปิง อันนี้หวานเลยนะ หวานเลย งับไปปั๊บนี่ยังมีความเป็นมะกอกนิดหน่อยรอบนี้เนี่ยเขาอยากจะให้เทสนะครับว่าโยเกิร์ตกรีกโยเกิร์ตใส่กับไอ้สวีทแอนด์ซาวองุ่นเชื่อมอ่ะ Everybody องุ่นองุ่น เกินเหมือน มันองุ่นแบบ Everybody has เป็นสวีทแอนด์ซาว จะช่วยเหมือนกับชูรส องุ่นจากไร่ตรงข้าม กินทุกอย่างไม่ตั้งแต่มาเนี่ยทุกวันเนี่ยอร่อย just take Sorry, I didn't mean to scare you. this okay Please. I shared with Chu lon jing ah. my fellow friends here that I use it on my yogurt, I use it on top of my salads, and also when I make waffles or pancakes. เชื่อนะ Really good. Always look for glass or tin. Dark glass, olive oil is photosensitive. No plastic. Product of one country. Product of EU is not one country. Okay, it's a little bit of everything. Look for harvest dates. It shows you when your olive oil was born. Okay, therefore you know that it maintains its amazing characteristics for up to 2 years. After the 2 years, it starts downgrading. You can still consume it, กับยังมี25 but maybe the intensity has softened down. ไม่มีหมดอายุแต่อยู่วันฮาเวสว่า Look for single producer ideas. If you would like to be part of our community of olive there is a pen and paper there behind you. Yes. If you would like to circulate and share your name, email, and the WhatsApp telephone เดี๋ยว number. เขาก็จะส่งมาให้ เขาก็ว่ามีสินโปรดักต์ซีซั่นนี้ออกมาแล้วพี่เขาก็ So when I have the fresh olive oil, every year I email this that you had that my mother-in-law made. This is 10 euros. This is also 10 and it's number 3. Okay. The jars that you tasted are the jars are 15. number 3 Correct. Number 3, 10. 10. Okay. 10. These are 15 olives or grapes, whichever you get. The soaps are 5 euros each. I have more. You ask me the color and I bring you the color. Okay.